Gaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania nabo igo cyotebereye kindi kinsi uraganie bagotebereye company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao nabo igo ayubo igabwate chi profile net gauges ao unabono babwate no corrugated nabo igo box corrugated asime ko babwate Dumrang ayuari aye chigage M23 asama mabati ali aye chigage M23 babwate tile profiles alia oriental elegantal versatile gross nabo igo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago na Roman Jinko nabo igo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia charcoal gray brick red tile red maroon sky blue nabo igo na green obutambe bwe mabati yiga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi bwo igo ebyo ochikonyera kwa bogo tumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare ko bogo kwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant nabo igo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyo muchuligo musongo eyorange ne duka Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trust number chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbwata hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Homeboy. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza wadogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Chitariki ni sano na isato mutienyi no yoga tano narimo omwaka chirubere na merongebere na ibere ekionga chinsainye sensemeri bimanyirero igakuru kwanga ven nyabuke Eliane Authentic Dennis Ouru. Imambia ya lero nigo bosombi bwatene na separa ya sotiki kisi asensemeria ya keroka yemagega yomubasukano bwepara oyoyo bwatania egalia ya moye Nissan matatu asabanto basiri bogima bwabo nabande gutikirwa chingoma obagendete kurwanirira magimabo hasinya gitari ao Imei County ya Kisii.
Engorene ne bono kurwa getembe TV uchiase amate ni chifamily chiri chiasiri abamu abona boigo ukobwena kwa bwango asibalia bali ase chinyagitari togende asensemo yabo gitutu cha chenot abo asaba menyi benseme yo bali nakiria bakogokera eyemagega y'umusamarium ya Serieta Joshua Makori Nyarenchi uyuru wakili wesokia na koigurira abangina n'abantu bonse benseme chinsoko chia machama ya Nyarenchi ni gakorirekyo unenjiremo yo kwene kinga abantu benseme yo konyora bali amachama kenonoku ase taro ye magendero na gusire bikundi ao n'abantu bene abo bale no buremero ao ase bunge ya Kitutu Church North ase county ya Kisii wakili Joshua Makori Nyarenchi umweberwa wekenyero kya Nyaboroba nigo mapema lero atarera na kwigure nyumba yagacha asomosa oyomo kurwa ase kenyero kyemanyi ikegotoka Nyakongo ase wodi ya Sensi uyole no buremana nigo abire kamenyete nyumba asale gutwerwa na kurara sabe kenyureke inagachirete umwana okurukuburwe nyomba mwana wakojeta bwate nyomba na inde abakenyero bakateba kanera asirwe igore inde nyomba yekagacho yabikirwe mirango yaomirwe igerete ale komenywa lakini inde bono mwana ojoburu tabwate gitanda naronga amolitere gitanda ne mattress elinde no burangeti nimanye tinge bitari byonsi bya twikira nikiregento lakini ende nimanye tinge binabira chakoma konya ansobogima nabo igo anyari nere kwegendereria ukwana chinga kecho Nyarenchi igo akwanero kugania kugosira kurenkoroime atelu kuligereria haso monta kurwa gwetera somoyo bugwanja haso gosira masomo chikanisa egati yebinde getambokero abamenyi benseme yobo igo bagokera ogokonya kwagache nyombeye kwagachane nyomba chinyinga lakini ene yeme achiri chinyinga na agachire asenge njo gosira abantu ase binyoro iko na tebiri ngambi ya mono banyakenyora ase nanjo ko ngarigania elinde gocha ko koranga ko bakaro linge nyombe ya erire nendo mwana yanyara ko soimira nyara ko menyororo atokora ira mangana maya sukwa gachira mwana uyo buru na komara tere bintu bya nyombe bya gutumeka igo twere ngambi ya mane kiara na magendera maya na ndi twamusabire Nyasaye amuseni agendera go kwanya abande boigo no ko bako kwanya Nyasaye ko bai amane atokonyine nje no munyakenyoro gaiga okorire buya okonyiro mwana uyu na ntu twarorire mbuya aso gukuru mochando wa machi hasa bamenyi bakonywa mache hata ikiretie birengo biganire kabochenu Nyarenchi ni kubigo haigora chinsoko ao echiaga chagwetera ase omoyo bugwancha egatiabo ase wodi ya Kegogi wodi ya Marani nelia ya Munyero ase kenyero kiarion soti obuya borache kogokerwa nabamenyi bensemeye oyo tororere tamabera amange muna ntu abangina twachire roje tokobujere bisanda musuko twabuje binyinyi twaira nyomba akarwe chikumu yongo toroseria amaje aiga negagocha chinga kiboigo Nyarenchi mapeme ikiga asire na kuolera boroki wa chiminye na 50 uniform chonsi ase skuru yoboroso ya Sensi unencheremo boigo yugukini birengo bya masomo igondo mugakiri asenge nje nasometega kurubudire daseni kyagetembe kurega se county ya Kisii litraining ngorko Daniel Ontiri Biamono sana bono mulikito Daniel Ontiri asoroboti oru yakuruwa bugitutu Mwimendere pebwe county ya Nyamira musubati Jerusha Mumanyi ni gasegetire abaibori kubasomia abana banyaruka nabo koene kinga nkolendo abali buya nigo Jerusha tebire buna asama tukale bosyo abana banyaruka nabarabumba kwenti kutugumagega anuna abana abamura saboiga tebire buna chisemi na ikiragere abana abanyaruka betene na kumenya ubugima bore ubuya genda menya yebiye nonye nayo mosaje nebokoro mukungo beire bobega gukoro makereri tuko bagukura naye motebi nebono kara nara gutigira umutyoyu ganda genda koro usuburu bwa keje ibaga moko rwana mokwe gutiga abana bacande semanyenya bakabana asira sa umwana w'umunyaruka undi bwensi yaso umwana w'umunyaruka arasenka itari kinga kikiri abana abanyaruka bagosirirwa
nonya siasa buna bono turigirite obochori bore motu abasubati esoki erinde na inumo mwimukie gesakuru kere nenga kiense yakire kera buna turega igani gotorocha abasubati abange bono ene segete nene narorire buna chikaunti chinde abasubati baro baboriti ebirogo byobuchumbe buna busia ari moroche basubati mbari kwa bukinyi mbari kwa bubiroge bono ene segete rega igatwachire korora bune bisaku bindi byeta abasubati ribaga na inturinde tokwira ribageri otebya minto mwamugusina kitigato abana abanyaruka ribaga n'abasubati bonsi erinde basoke isiko erinde marubatini nigesa kujito ibiri cha Nyamira na Kisii ase na barabu ogotora basubati koira enafasi yeje ya leadership to wakera Nyasaye mbiyamono na barabu nyorera omuchensi kwe kaunti ya Itoch kaunti chaito ibere Nyamira na Kisii abamenyi be yakeu nigo ngo baros para semeyu askima tebere ta epari ngo alimetego ekire okwaka kwa ona mago Pacha. Ambe metange korosi skuru chasi nyuruwe tabane skuru ya teri korosi wa. Ama tukamange twalirire goroye pareye umweshimiwa Steven Michoma uyo my father kera lenge moyo na temete komentenie pareye agacha gatigera mukwani yoyo kwana nyumo ko kuchalze araka gocha bono ipare yabere gegoto obwo ba sense moyo go excavate maram na maram yeye korusiwa mba ile conditions nga bakore backfilling bono yagerire yarire pare soria macha gutirimbuka wa mawaka Steven Michoma na rebasirete gatigete pare asoko bagokwana abeire konye maintain ora turuna twabwatera n'abantu baminto bense me ye litaro bono yaikire wachire paka nema tugwata marube kende nke igya korekani naninge koborio mweshimiwa janda nkora chore geti ali bwana kwa rentera bangina no ina suka no mochere bono this time tima ikiesora ora eto ochelitaru mweshimiwa governor ayeneta eta ito ya Kisii county muno kora eta paro ligereri ke umbu SMS mara mwere mire pare no chumna ya gure bona ya renti ogwo bano emba na mbali gotira no nyemba ali mumbako genda chiskuru muna bono no ruete virasi bya ICT no nyene muchanga teiye njirera ete gocha amakweri oka nago chirogoro obakongo bororo mbori na anyogete kwanze anyogete bono atokorero mweshimiwa atoroserie para ntuna abantu nabaya ntuna abantu baya pakaritare school tuna abantu baya into togotumie pare igabuna abantereba igoto kuobo tato gikabari amanyinga kosera kero torabasa kumariri tusirio bakabwite na into abana tubategemeye ora njo mweshimiwa egati yabagaka kurua ase wodi ya Itibu igire ime yensemo eose constituency ya North Mugirango nigo bamuragire kiara museneta bwe county ya Nyamira musike Eric Okongo Mugeni asikiri bagotebanga nigo abeire okumuchecheria oyo mo bwabarayi gosoma MCA bwenseme yumusike Lameka Onyancha asensema yaniga alireira yogo chikogendera kole mirimo nabo igo gwikirani chira chiae aliete kuchiase abakie kura ime ye wodi iyo
wagakabaiga kurwase bunge yega ya North Mogrango na nene kurwase ewadi yega ya Itibo nigo beso kirikirali na kugendera kwa mochanene chinkwana chagendera kwa bachiko watu kwa mono seneta bwe county ya Nyamira Omoske Eric Okongo wana na kumiri Okongo mugeni abwata mangala ya matusi koja senana une nana ne bwata magoso gochie sare kabara basacha mba kurangira ni bachamo bakwa na mangana yae inki yako motebeli na teisaini ogokore gasi mangana to kwa na igo to ya kwa ndira senge jonga intuna barai anda baga kabe binyoro Okongo mugeni na arore buya na baro musani one enana gare musani one agukwanemeye chinseme chigache wadi ya Itibo nigo bagendere koba bakubobole omuseneta agokora emirimo yawe bwikirano elio kulendere nengo ye county na atali kunyagochegia aba MCM eko ari umugavana ochoretwe okuruku hamusi kimwominyaribo n'abantu be county ya Nyamira bamuchorete utware kumusaba amusike amwe ambo time akore gasi yaye tingana limbe karo waikire kwarwanirie omonto bakeke wango agosinyire tari okori the junior oyore the MCA of Itibo Ramek Square ngairande kwarwera Okongo ogochikurwanira nde Square Ramek Itibo ekora nere ne gasi yago kora ase county nigo bagendere boigo bakumobolia nyarko bagotwara maskani na nene gutiga kogosereria MCA we wadega ya Itibo Omoske Lamek enana una nigarat kinyarko bagakumwira ase ekigambero ekarna igwanga agoteba nganko irare nana koti ona bantu baitibo barabu ba supie ewodi ka koire nana kotini egochikura na chinyol koritu ya ona ayo musani one gento kora enana mutiga kirego akure tamu yae enda bra nyore mbiago kora to momente yende onye gocha gotosaba chikura 2027 tigama chesa ya ona okora nyana boni go bajanire ko bagweotorana na kubwatuka engana buna abantu abanene abo gutumeka kunyarako bagawikirania ebirenga byaye tibali abe chinseme chiga Itibo na bigo gwakira etege arega ti abantu abo egotebekana omuseneto agutara na barabo atenya kumnokeze wodi ya Itibo agorenda mabanda bangago chororo magotana abantu baitibo orenda mario gionda mangao magotana abantu baitibo ni ntura tolega ni ntura abantu baitibo nabona wajibizire kwa tubekerete gali goro chiobokora sikwa ngumo jango gali gusagara na sensemo yaye Omoske Lamek enana uyo ikirana se kanisa ya mwemechi nseme chigachia ewadi ya Itibo nigo hagendere ko bagakulira ngana kunyara ko bagakubanekerera bamenye ko senseme chiga magendero asibigo agendere ko bagagwake tege igoro ye chinkwane chagendere ko bachikobwato kwa mono moseneta for example so chile koti bunama ga kwa dale koti bonsoya e ibono ne achi media no tagalia kwa Nyamira naki na rete na koti kerere dina ko irande na koti kerase ko irande na koti ala waisije ngeke ya koni ndote mu angete mutakire musu kigora si asante sana Gingo ripoteri gitaseni kikia wanchite kia getembe kurugige igas nseme chigacha ewadi ya Itibo imeye bunge ya North Mogrange County ne ya Nyamira inchigo nguru kwa Polycarp Okara pia muno sana mulikaito Polycarp Okara mwanchu muligeria ya Ngetembe TV nekene kionga chinsa nyenkwira na turi gekagetari getambe Nyagitari ya Medford nigo ekobarareria litkolia Oncology Care Clinic abo asebabwate umumanyi uigoromono bomangana oncology tariki 13 na 14 cy'umutinyo yiga ugatano arimo umwako yega igereria barigereria chinsemo cyego comprehensive cancer screening chemotherapy nutrition na counseling physiotherapy and rehabilitation na palliative care chichiri
chiringi chiri gusa tuchuka na chukura muna consultation book bono unyare kogenda na book bakiresi myase namba 0101 001 127 gusa 0762 105 575 batarira senya gitari yega ere epara enene ya Kisi Referral Hospital Road na boiguna buku batarira ase website yabo www.medfordhospital.com. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imisangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino emijega ao munabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega asiri golidio gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare nobo manyi wiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosigo yakisi migwitira namba 0741499726 Yo bombo yo mwanone kirijane Karibu na ndumu nchomuli gatoke ndirego kumanyia. President Dr. William Ruto niga kwaniro murubiriyo okazi mtani. President niga buliria barai ao bawe bakubwatesia umurubiriyo yo aseboigo atebire buna noro orabe enchireye moyo gokonya abasae gwetinenera asokonyora enibo. Boigo niga nkoyo kwana yega chingaki aikerana asikanise moya Christ in Africa ensema Makadara umochio Nairobi. Waheshimiwa, make sure vijana wa Climate Works tuko na vijana 20,000 tayari, tunaongeza vijana 30,000 ambao watafanya kazi, na hiyo tumetangaza this week, wiki hii imepita. So we want you to be involved so that we make sure that the young people participate. They participate in transforming Nairobi. Hawa vijana 50,000 tutakuwa na wao katika harakati hiyo ya kubadilisha city yetu ya Nairobi. Nataka pia niwaeleze, pia tuko na awamu ingine ya biashara ya vijana wa hapa Nairobi. Kila ward tunatafuta vijana 70 wa kuwapatia vijana na kina mama 70 wa kuwapatia kila mmoja wao 50,000 ya kuendesha biashara. Sikizeni vizuri, nimesema vijana ama kina mama wafanya biashara 70 kila ward, tuwapatie 50,000 ya kuendesha biashara. Tuko na program ya Climate Works ambayo itaajiri, hiyo program ya biashara tutapata vijana 1,100 Kenya mzima wa kufanya kazi hiyo. So it's not just Nairobi alone, the whole country. Tapata vijana 1,100 na kila kijana kwa hawa vijana 1,100 tutampatia 50,000 ya kuendesha biashara. Na kwa sababu mambo ni bottom up, si ndio? Si tunatafuta wale wako huko chini tuwainue, ama mnataka tufanye namna gani? Hawa wananipigia makelele, wengi wao wako huko juu. So wanipatie nafasi kidogo niinue wale wako chini, ndio tusonge mbele.
Omo Deputy President Professor Kithure Kindiki niga kwanire miroberio ao ya serikali kati ya muroberio olia bwichisemi gusase sekta y'echisemi asaburirie abarai na boigo n'abakenya bonsi kubwatisia agenda ya serikali elio echiguikirania maganiaye. Tumejaribu kurekebisha ile curriculum na tunangojea wakati vijana watoto wetu wanaenda senior school January we'll have a smooth transition. One of the reasons we have employed so many teachers is to make sure that the CBC program, which is now CBET, competence-based education and training, we have enough teachers to teach our children when they go to school. We are making reforms in the university funding model to make sure every child gets access to quality, relevant education. Na bado tunasonga mbele na SHA so that every Kenya can have a medical card. Imekuwa na matatizo kidogo kidogo, tunajaribu kurekebisha matatizo ndio ikuwe ni insurance mzuri ya kusaidia wananchi. Hawe ni mwananchi ako na kazi, awe ni mwananchi hana kazi, kwa sababu ugonjwa unaweza kupata mtu wote. Na hii ndio naona watu wengine wanapinga kwa sababu wangetaka kuendelea kufanya biashara na afya ya wananchi. So the SHA program, Taifa Care, is in the interest of Kenya. And we have moved from 8 million Kenyans with medical cover to 23 million. Tunataka ifike 30 million, 40 million, 50 million, 55 million. Si kila jamii iko hapa Kenya. So iko Kisii village hapa. Wako nyumbani hawako nyumbani. Si wako kwao nyumbani. Ndio tunaambia wale watu wakumbavu wanataka kusambaratisha Kenya na ukabila wakome. Hii Kenya mahali mwananchi hapo ndio kwao. Angateguo. Nego kana teguo. Si watu ya hapa Mlimani, si wengine wako Lamu. Si wengine wako Taveta. Si wengine wako Hola na Garissa. Si wengine wako hii pande ya Eldoret na Kisumu. So tukae kwa umoja. Hii nchi mahali mwananchi anafanya biashara ama ako na kazi ama amepata familia, hapo ndio kwao. Ama nyinyi mnataka maneno ya ukabila? Mnataka ukabila? Mwanchumuri yoroboti yoruo kurua ase Professor Kithure Kindiki noto kuringire bisero biekionga chinsainye litukeriga lia rero kwa niaba ya baminto bonse abatu abwatiranire kwene kinga kwanyorere oroboti yoruiga sinchirengi kiranungu kwaniro yo mintu matundura amo na vila kariri nabo iga senseme sign language musubati ven tukugwakiranga mbye muno tumerana naende asomoro biribuno yoiga weekend chinsa buna echialeriane no authentic Dennis Ouru obo tukobia weekenya yebisio. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngokwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwocho banya chirangi
goikabunuraganie gochoganire erangiyiga asedukeyiga ya Uhuru Superstores na gokwegena muna ekale ao watagete ni gokwaya nyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukeyiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuyigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirugo byechisovaset bagomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chivibe cyokoroseria ebirugo na boygo chips cyokorosia chipillowcase echo okorarira Gagi. Omwana yo boy, diganda ndango ichibesa ntabwate muko, lakini naikire taracha seito, nanyorire mwapo ichi wakali. Hai, bona ichibesa kwenda mpulingi. Emeito ya bana bakuchere sukuru. Emeito yo konyora bana chisare. Kwara zangu ra duniani kaki oroje baka nabwate baka ebintombire bakoroka chiferi vete. Chikorozi ebirogo biechigari. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu kaki mwenzi tabatari. Ninchu goja moye binto koruga mwapo ichi wakali. Hili! Omuganga temisi onkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo biechigari na boigo ebirugo bia leather. Gusechi sofa set chia leather. Gwetani abo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo biao gusekende gionsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao. Manyiga no